Noj qab nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij los mus nrog rau kuv ib tsoom phooj ywg tsoom mloog cov mog tsuag sawv daws. Zoo siab ntau hnub no tau rov qab tuaj ntsib tsoom phooj ywg sawv daws. Tau ntev ntev lawm kuv tsis tau rov tuaj ntsib tsoom phooj ywg sawv daws li. Hnub no kuv zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau ib tsoom phooj ywg sawv daws tseem txhawb nqa kuv thiab tseem mloog kuv cov neej neeg dab neeg ua ntu zus. Txawm tias zoo mloog thiab tsis zoo mloog los tsoom phooj ywg sawv daws tseem txhawb nqa thiab mloog kuv cov dab neeg ua ntu zus thiab. Yog li ntawd zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau rau tsoom phooj ywg sawv daws. Yog li ntawd hnub no zoo siab thiab ua tsaug tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij txhua txhia leej txhia tus, vam thiab cia siab tias nej los nrog kuv koom kuv zaj me neej neeg tam sim no mus thiab. Zaj me neej neeg kuv yuav tham mus tam sim no yog tham txog ib zaj me neej neeg uas yog ib tug hluas nkauj Nplog mus dai tuag es txia mus ua ib tug poj ntxoog lawm. Yog li ntawd, ib tug dai tuag mus sawv tau ua ib tug poj ntxoog lawm tiag tiag li ntawd. Kuv nyuam qhuav mus hnov los tshiab tshiab tam sim no kiag kuv yuav coj tuaj tham rau peb sawv daws tau mloog. Yog li ntawd caw tag nrho tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa los mus nrog rau kuv ib tsoom phooj ywg tsoom mloog cov hmov tshua sawv daws tus nyob deb nyob ze tag nrho los nrog kuv mloog ib tug me hluas nkauj Nplog mus dai tuag es txia tau mus ua, los yog ciaj sia tau mus ua ib tug me poj ntxoog lawm tiag tiag. Yog li ntawd caw sawv daws los soj qab nrog kuv mloog ua ke mus. Nyob rau xyoo 1976 mus rau 77 ntawd, ces thaum ntawd lub teb chaws Nplog tab tom ua tsov ua rog, kub kub ntxhov ntxhov nyuam qhuav tawg tsov tawg rog tag nrho lawm xwb. Ces thaum ntawd nim no nyob rau lub zos Nas Oo nyob rau sab Moos Kham, tseem muaj ib tug ntxhais hluas nkauj Nplog. Nws yog ib tug ntxhais hluas nkauj tsis zoo nkauj pes tsawg thiab ces nws ua ua nkauj laug ntev ntev tas zog no na. Ces thaum ntawd muaj ib tug nus thiab tus nyab, ces nws niam thiab txiv los tuag tas lawm thiab lauj, ces nws nrog tus nus thiab tus nyab nyob ntawm lub zos Nas Oo uas sab Moos Kham no. Ces thaum ntawd ces nws ua nkauj laug ntev ntev lauj, ces tsis tau txiv li, tsis muaj leej twg yuav li, niag me ntsis phem nkauj tsawv thiab ces cov niag hluas nraug pheej tuaj deev deev xwb tsis kam yuav li. Ces luag pheej tuaj ntxias deev ua si xwb no na. Deev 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 ces tus ntxhais Nplog no cia li muaj ib plab me nyuam lauj. Thaum xub mas deev kawg nkaus li thiab tab sis mas ho tsis muaj me nyuam. Ces tsis hais tus txiv neej los yog tus poj niam, los yog tus hluas nkauj los yog tus hluas nraug li, loj hlob tuaj tiav nkauj tiav nraug lawm, los yog lub cev tseem hluas ntxhias khov kho ces leej twg yeej ntshaw ntshaw tus hluas nraug, leej twg ntshaw tus hluas nkauj ib yam nkaus. Ces thaum no cov txiv neej pheej tuaj ntxias ntxias deev tag zog, ces tej niag muaj poj niam los tuaj ntxias deev, cov niag hluas nraug los tuaj ntxias deev, tab sis mas tsis kam yuav li no na. Ces ua rau tus hluas nkauj ntawd tom qab cia li muaj plab me nyuam li hais ntawd tiag. Ces tom tsis tau tus twg yuav li lauj, rau qhov tias ntshaw ntshaw hluas nraug ces tus twg los tus deev li lauj. Ces thaum no cia li muaj plab me nyuam ces hais tsis tau tus twg yuav li, hais tus los hais tias tus pem kuj deev, hais tus pem los tus nrad kuj deev. Hais ib tug ces tus ntawd kuj tias es thaum ntawd peb tuaj ib pab nkaus ne, tuaj deev ne, ces tus twg tus tsis kam yuav li lauj. Ces yog yuav npaum li cas nyiaj no los sawv daws sib koom nyiaj ib nyuag qho me ntsis xwb ces twb kho tau lawm thiab no na. Ces ua rau tus nus thiab tus nyab mas ces cem tus muam tas zog lauj, ces ua rau tus muam quaj dhau lawm. Yuav muab tus muam tsuj, yuav muab tus muam luam kom tuag, es kom tus muam ntawd tus me nyuam tuag hauv plab mus li, txaj muag dhau lawm. Ua cas ua nkauj laug tsis ua nkauj laug ncaj laug ncees, yuav mus deev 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 hluas nraug mas yuav muaj tsheej plab me nyuam. Es tsam no peb nyob tib lub tsev me me li no xwb es koj yuav xya me nyuam qhov twg no na. Ces thaum ntawd lub teb chaws tseem ua qauj ua qees dhau plaws mus lawm xwb. Ces tus nyab tus nus los tsis txawj xav thiab. Nplog mas yeej ib txwm tseg tus ntxhais los yug me nyuam rau hauv yus lub tsev los tau, tab sis yuav tsum yog muaj txiv no na. Ces tus ntawd ho yog tus me nyuam tsaub thiab lauj. Ces tus nyab tus nus tseem tsis kheev los xya me nyuam rau hauv tsev thiab, ces pheej cem tas zog tias leej twg yuav tu koj, leej twg yuav yuav koj, leej twg yuav koom koj ua no. Ces tsis txawj xav hais tias muam tsawg tsawg tib tug nyuag ntawd xwb, nus los yus tib leeg xwb no na, ces tus nus los tsis txawj xav li ntawd. Ces cia li muab tus muam cem ua lwj ua liam, tus nyab los tus nyab cem npaum li thiab. Ces o, tus muam chim dhau lawm, tws kev tag li lawm. Thov thov tus nyab tus nus hais tias, ab, cas pees, kuv twb tsis muaj txiv es kuv ho deev deev hluas, kuv ho muaj me nyuam los thov zam txim, es kuv mam li yug, kuv mam li tu kuv no los tus nyab tus nus tsis tseev li. Cem heev tias li ntawd los koj yeej nyob ntawm wb lub tsev no, ua cas koj yuav mus deev hluas li no, koj yuav muaj me nyuam no, ua cas koj tsis ua ib lub tsev rau koj tso es koj deev hluas muaj me nyuam los koj nyob hauv koj tsev no na. Ces ua rau tus muam ntawd tws kev tag thiab lauj, quaj li quaj lauj. Ces cov niag kwv tij zej zog los tus txawj xav los kuj hais zoo, tus tsis txawj xav los kuj tseem nrog tus nyab tus nus ntawd cem thiab hnyo thiab, hais tias lawv lub zos ces tseem muaj ib tug me nyuam tsaub lawm thiab no na. Ces cem tus no muam ntawd tas zog lauj. Ces nim no ob nus muag xwb los tus nus cem ua luaj, cov zej zog los tseem pab cem thiab, hais tias ua li ntawd mas rhuav plhuv rau lawv lub zej lub zog tias lawv lub zej lub zog tseem muaj ib tug me nyuam tsaub. Ces ua rau tus muam ntawd chim dhau lawm ces tws kev. Ces Nplog ces ib txwm Nplog yeej tsis txawj mus de tshuaj noj thiab, hais tias yog de tsob twg thiaj yog tshuaj noj tuag thiab. Ces tsis paub de tshuaj noj lauj, ces thiaj li xav zoj hais tias, ab, mus dai tuag xwb. Ces thaum no muab hlua zawm mas kawg tuag, twb pom hlua zawm zawm nyuj tej tom tej nyuj tej ntog es twb tuag tau. Ces kawg muab hlua mus zawm ces yus kawg tuag no na. Ces thaum no tus muam thiaj li tuaj mus txiav taws rau pem uas lub zos Kaum Khais no na. Ces tuaj mus txiav taws rau ntawm ntawd mas hav zoov hav tsuag xwb, hav zoov loj hav zoov laus xwb. Tab sis ua cas pem tej qaum tsev muaj hav ntoo muaj xyoob, ho tsis txiav taws pem qaum zos Nas Ooj. Cia li hla lub zos Nas Ooj ntawd es lub qaum roob ntawd tuaj rau pem lawm. Ces taug ib sab nyuag kwj ha ntawd ntawm lub zos Nas Ooj ntawd mas, nim no sab lub zos ntawd mas sawv nce toj rov qab rau pem lawm lauj, tig xub ntiag sab pem mas sab laug ntawd muaj ib lub kwj ha dej. Ces txawm npuab lub kwj ha dej ntawd nce toj rau pem lawm no na. Npuab ntawd rau pem ces mus txog ntua rau pem uas nim no lub ntug zos es tam sim no lawv los taab ib lub zos lawv hu ua Noom Maij no. Txawm mus txog rau ntawm lub Noom Maij ntawd pem toj zog thiab es lub qab Kaum Khais, lub zos qab Kaum Khais zos Pob Thawj pem. Ces ntuj nyuag ntawd mas nim no lawv yeej tsis ua vaj ua tsev li os. Ces nws cia li mus txog rau ntawd ces nws hav zoov laus xwb ces cia li mus dai tuag rau ntawd lauj. Ces mus txog ntawd ces kho kho siab tas zog ces quaj quaj lauj. Ces nws cia li mus dai tuag rau ntawm lub hav zoov txwj zoov laus ntawd lauj. Thaum lub sij hawm ntawd mas tej ntawd mas hav zoov ntoo loj tas zog, maib duj mas luaj nkaus li cov phawv me, loj li loj, ob puag ob puag no na. Ho tej nyuag ntoo maj kauj, tej nyuag ntoo uas lwm yam tej mas loj tas zog zoo txua dab zeb li. Ces thaum no nws cia li mus dai tuag rau ntawd no, mus dai tuag ces ua cas tus nyab tus nus nrhiav nrhiav tsis tau tias o tus muam khiav rau qhov twg lawm. Pheej nrhiav pheej nrhiav ces nrhiav tsis tau li lauj. Ces nrhiav tag qab tsag qaum tsev, tej nyuag hauv roob ntawm qaum tsev ntawd los tsis pom li thiab. Nrhiav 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 mus tsis txog pem lub hav zoov uas tus muam mus dai tuag pem li. Ces ua ciav tom qab no twb ntev ntev lawm, ces lawv mam li mus caum no kauv no na. Thaum lub sij hawm ntawd mas lub tuam nroog Moos Kham los yog lub Npab Npas Lawv hu Moos Kham ntawd mas peb hu Npab Npas no mas yog tom nroog kiag tab sis nyob rau tid mas lawv yeej yog Npab Npas ces yeej tag nrho lub niag tuam nroog Moos Kham ntawd. Ces thaum ntawd ces tej ntawd ces muaj muaj kauv mos lwj, muaj muaj sai npua teb. Ces thaum no nyob rau sab taw tsua tid ntawm qhov ntawd mus rau puag pem mas muaj toj roob, muaj pob zeb lawm ces muaj muaj sai muaj kauv. Ces thaum no kauv tseem nqis los nrag tiag ces lawv tseem mus caum kauv no, mus caum caum kauv ces ua cas ho mus pom nim no ib lub voj hmab dai ruaj ruaj rau saum me nyuam ntsuag ntoo, dai tsis siab heev thiab. Dai rau saud no na, ces txoj voj hmab ntawd mas loj tsawv uas txiav txoj voj hmab yeej luaj nkaus ntiv taw ntag. Ces dai kiag rau ces ua cas txoj voj hmab mas tseem nyob saud, tab sis hauv mas ho pob txha pawg lug hauv lawm, lwj tag rau hauv lawm no na. Ces pom cov ris tsho tiab nyob rau hauv ces thiaj paub ces ris tsho tiab tias, Ub, lub tiab no mas yog nim no tus muam ntawd cev ris tsho tiab lawm ntag no na. Ces tus twg mus saib los hais tias, Ub, yog lawm lauj, yeej kheev pom nws hnav cev ris tsho no mas yog lawm lauj. Ces yog nws tuaj dai tuag qhov no lauj, ces sawv daws saib ces yeej ntseeg tau tias txoj voj hmab tseem khi rau saum tus ntoo. Ces nws cia li poob los rau dai nyuag tsis siab pes tsawg txij nkaus taub hau rau saud lawm ces ib nyuag ncav tes rau saud thiab xwb, nws txhais ko taw ntawd yeej yog yuav luag chwv av txij li hauv caug thiab xwb no na. Ces nws lub nyuag voj hmab ntawd ces yeej ib nyuag ncav tes rau saud thiab xwb ces tab tom uas ko taw yuav tsis tau chwv av thiab xwb. Ces nws cia li poob rau hauv ces lwj tag rau hauv no na. Ces thaum no ces nws cia li lwj tag rau hauv ces lawv, Nplog mas tuag Nplog yeej tsis coj los tsev, Nplog muab faus rau tom hav zoov. Tab sis lwj tag li ntawd lawm ces pom pob txha xwb ces cov niag Nplog ntawd los yog tus nus yeej tsis kam mus khaws coj mus faus li kab liam no. Ces ua cas tom qab no ntev zog tom qab ntxiv ces ua cas tus muam ntawd ces cia li los ua npau suav no, los npau suav tias, Nyab thiab nus ne, neb tsis hlub kuv ces kuv muaj tus me nyuam no xwb los neb yuav cem cem kuv ces kuv thiaj li mus dai tuag. Los nej tuaj txog kuv muab ib co niag no plhaub xyoob pov rau nej saib xwb no na. Muab cov niag no plhaub xyoob pov rau nej saib xwb los nej niam hais tias kuv pob txha lwj tag, tab sis kuv twb mus cia sia ua ib tug zoo neeg zov lub hav zoov tiaj zoov laus ntawd lawm no. Ces thaum no lauj, tus nyab tus nus nws tsim dab ntub los ces nws hais tias, Ob, ua cas ho npau ib zaj suav txawv txawv li ntawd, cas tus muam twb tuag lwj tag, pob txha twb dawb vog, nqaij twb lwj tag puag pem hav zoov es nws tseem yog muab plhaub xyoob rau peb saib xwb es nws yeej tsis tuag es nws mus cia sia tau ib tug zov lub hav zoov txwj zoov laus ntawd lawm no. Ces thaum no lawv tseem nyob nyob tau ib nyuag ntu tom qab ntxiv thiab, ces ua cas lawv tseem mus yos hav zoov no lauj. Yos hav zoov txog rau pem lub zoov loj pem ces lawv tseem mus tua tau kauv npua teb coj los phais zoo zoo coj mus nim no ua tsuav ntxaij qha no na. Qha qhuav qhuav pem hav zoov mas ev los no ces ua ciav tus niag poj nkauj laug ntawd cia li los muab lawv nim no zuaj no lauj. Zuaj zuaj ces lawv saib ces yog kiag niag pog ntawd lauj. Ces ua nyuag yog toog xwb ntag no na. Ces yeej yog ntag ces ntshai ntshai lauj ces lawv ces sau khaub hnab khaub tsuag khiav los tsev. Ces nyob tau ib ntus tom qab thaum lub teb chaws no twb los nyob coob coob uas toj roob hauv pes twb do tag los txog rau tom qab no lawm. No ntov hav zoov tej ntawd ces hav zoov twb do tag lawm. Ces mus ua liaj ua teb ces mus ua tsev rau ces pheej los zuaj zuaj, ces tsis zuaj poj niam no, nws zuaj cov txiv neej nkaus xwb. Ces pheej los zuaj zuaj cov txiv neej lauj. Ces cov txiv neej ntshai ntshai tas zog. Ces thaum no lawv mas tsis kam mus ua tsev rau tim hav zoov uas no tus pog ntawd pheej los zuaj zuaj lawm. Ces pem ces lawv ua tsev nrad, lawv ua tsev taj ntuj ntawd ces tsis kam mus ua tsev li lawm, ntshai ntshai tas zog. Qhov tsis mus ua tsev mas vim yog hais tias yog leej twg mus ua tsev rau ntu no uas tus pog ntawd dai tuag ntawd ces tus pog ces pheej los zuaj cov txiv neej tas zog los ua yog toog ces ntsia yeej yog li thaum xub los txog rau tam sim no los yeej pom yeej yog ces ntshai ntshai tas zog no lawm. Ces tom qab no poob los rau xyoo 1996, 97 ntawd, ces cov Hmoob thiab cov Nplog lawv tseem nqis zuj zus los. Ib co Nplog no mas nws tsis yog Nplog, cov pov thawj na, lawv tseem nqis los nyob rau thaj tsam pem Noom Maij mus rau Kaum Khais, Nas Duj. Ho ib co Hmoob lawv tseem nqis nyob rau Phav Kheb los mus nyob rau pem lub zos Noom Maij. Ces lawv los mus nyob rau pem lauj, thaum xyoo 1996 mus rau 97, 98 ntawd lawv los nyob rau pem ces ua cas Nplog thiab pov thawj lawm, cov tsis paub ces mus ces pheej mag zuaj. Ces Nplog mas tham hais tias yog thaum muaj tus ua li ntawd no ces Nplog thiab pov thawj ces thiab cov Hmoob uas leej twg paub lawv ces tsis kam mus li. Ces Nplog mas tham tias thaum ub nyob rau lub zos Nas Ooj mas muaj ib tug nkauj laug tuaj dai tuag rau ntawd. Ces cov pov thawj mus ua teb ces pov thawj tsis paub, pov thawj mus ua teb ces pov thawj pheej mus pw tim teb no ces pheej los zuaj zuaj pov thawj lauj. Ces pov thawj tseem tham tias ua cas pheej muaj ib tug niag pheej los zuaj ua yog toog yeej pom kiag ntag. Ua qhov muag tawv tawv tsawv xwb ho yeej pom ho los ua rau yus mas tsis ib ce tsis muaj zog li. Ces yus nyob hauv vij tsav ces yeej los diaj los zuaj yus li ntag ces los muab yus hle ris ces muab yus no tswm saud tuaj li ntag lauj, muab yus rab mis noov mas hlob mus hlob los mas muab yus zuaj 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 mas tswm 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 yus txaus mas sawv khiav ces yus mam hnov. Ces pov thawj pheej tham li ntawd ces Nplog mas tias, Ub, thaum ntawd nyob rau nram lub zos Nas Ooj mas muaj ib tug nkauj laug mas tuaj dai tuag rau ntawd. Mas thaum ntawd ces dai tuag tas tau ib nyuag ntu tom qab ces twb los zuaj lawv thiab twb los hem lawv. Lawv cov tuaj yos hav zoov nyob ntawd twb hem. Tom qab no ua liaj ua teb los pheej hem no na, ces ntshe yog tus ntawd lawm lauj no. Ub, cov Hmoob nim no ho mus ua teb no na. Hmoob tsis paub thiab ces Hmoob tseem mus ua teb, Hmoob tseem muaj lub tsev rau tim cov teb ntawd ces Nplog thiab pov thawj ntshai ntshai ces lawv tseem muab cov teb muag rau Hmoob thiab. Hmoob tseem muaj teb rau ces qhov ntawd mas tiaj tiaj tus tus ces lawv tseem tau zoo teb tiaj tus ua ces lawv tseem mus nim no yuav, lawv tseem mus ua teb ces tsaus ntuj lawv tseem pw tim teb no. Ces ua cas tsaus ntuj lauj, tsaus ntuj ces niag pog ntawd ces los muab tus txiv ces zuaj ho muab tus niam laus ces tus niam yeej tsis hnov tog twg li ho muab tus txiv mas zuaj mas tus txiv yeej pom mas muab tus txiv tsaj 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 txaus ces hlob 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 tus txiv yav me noov mas tus txiv mas ib ce tuag tag muab tus txiv yav noov hlob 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 mas nws tuaj saud caij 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 pov khawv mas nws mam tawm los lawm no. Ces ob me niam txiv mam hnov xwb. Ces tom qab zog no ces ub yog muaj poj niam lawm no ces nws tsis kam los thab li no. Ces muaj txiv neej mus xwb lauj no mas mam thab. Ces Hmoob ces Hmoob tsis paub ces Hmoob mus txog Hmoob pheej hais kwv txhiaj no. Hais kwv txhiaj lauj, mus hais kwv txhiaj thiab mus haub nkauj thiab pheej mus xuav kuj kaub uas kho kho siab no na. Ces ib ntsis ces txawm los ntag no lauj. Ces txawm los ces rov los zuaj ces ub tus twg tus ntsib lauj, tus twg tus pom lauj ces tsis tau luag li lauj. Ces los zuaj thaum twg ces yeej los ua kom yus mooj tsem tsawv uas qhov muag tawv tawv es yeej tseem hnov pob ntseg hnov rawv, me qaib qua los hnov ho luag tej ua li cas puag nram tej zej zog nkig nkha puag nram tej yeej hnov tab sis pw tim teb ces qhov muag tawv tawv tas zog tsa tsis tau qhov muag li ho ib ce tuag tag, tab lub pob ntseg hnov xwb. Ces nws yeej yog hlob tua ceev ib yam li os nim no Cov niag es mus phais plab es yeej luag ua tshuaj tsaug zog rau xwb yeej hnov tab sis mas sawv tsis taus ntawd xwb no na. Ces nws muab tus txiv neej hlob mus hlob los ces ua rau lawv ntshai ntshai lauj. Thaum ntawd muaj ib tug hu Nyiaj Ntaj no nyob lub zos Noom Maij ces nws tseem mus pw tim thaj teb pob kws nyob tim lub txhab no na. Ces ua cas ib ntsis ces los lauj, mus ces cav nim hais hais kwv txhiaj thiab ntag, kho siab ib ntag. Ces ib pliag ces los ces muab Nyiaj Ntaj zuaj ntag, muab Nyiaj Ntaj hlob Nyiaj Ntaj rab me noov ntag no lauj. Ces Nyiaj Ntaj teb txhom kiag txhom kiag tau tuam ceem li no na, txhom kiag tau ntag. Leej twg ho tsis ntseeg los tuaj noog Nyiaj Ntaj tau na, nyob rau nram lub zos Noom Maij Moos Kham na, tam sim no 2019 no Nyiaj Ntaj tseem nyob nrad. Ces Nyiaj Ntaj txhom kiag tau ces Nyiaj Ntaj tuav ruaj ruaj ntag. Ces yog tias ib sab tes yuav mus muab hlua los tuav lauj no ces, yuav muab hlua los khi lauj no ces nws nti plas plaws. Ho yog tias ob sab tes tuav lauj no ces ho tsis tau tes mus muab hlua los khi lawm. Ces nws cav txawj hais lus Hmoob lawm thiab no lauj, cav txawj tias tso mas, tso kuv na, tso kuv na no, tab sis tus niag me me plaub hau ntev ntev ho tus niag yuag tsawv no. Ces yog hais tias nim no yus ob sab tes lauj no ces nws nti tsis dim, pheej tias tso mas, tso kuv mas, tso kuv mas, kuv mam tsis thab koj no. Tab sis ib sab tes lauj no ces nws nti plas plaws lawm. Ces nws pheej rov qab los thab dua ces thiaj li muab txhom, ces thiaj npaj xuas hlua khi no ces ib sab tes tsawv nkaus hlua ces nti plas plaws lawm no. Ces qw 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 kom ib niag los pab txhom los niag ntawd tsis los pab txhom li thiab. Niag ntawd tseem hais tias hnov hnov lawv hais niag dab no poj ntxoog, ces nws tseem ntshai thiab lauj, ces nws tseem tsis kam los pab txhom thiab ces nti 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 ces dim rau sab nraud ces pheej mus nyob sab nim no sab nraud lawm, sab txhab sab nraud ces tsis kam los hauv lawm. Ces yeej pom mus nyuag kev ua nyuag tuj toog sab nraud no. Ces dhau plaws ntawd ces muaj ib zaug muaj ib tug Hmoob tuaj mus yuav pob kws no, tuaj mus yuav pob kws ces thaum xyoo 1997, 96, 97, 98 ntawd mas lawv los nyob nrad xwb, tab dhau ntawd los rau tom qab thaum uas nim no cov neeg twb ho yuav yuav pob kws ua cov pob kws daj no muag muag ces muaj ib tug tseem tuaj mus yuav pob kws no na. Ces tseem tuaj mus ua lub tsheb tuaj mus khuam rau tim cov niag av nkos nkos ntawm kev ces mus tsis dhau ces tseem nres rau ntawd. Ces thaum no ntshe lub tsheb puas me ntsis lawm thiab los cas, ces ib ntsis ces ua cas pheej khob khob qhov rooj pheej ua nyuag zoo zoo ces tseem xav hais tias ntshe cov niag poj niam tuaj no. Ces tus ntawd tseem qhib plho qhov rooj no ua cas niag poj nkauj laug ntawd nkag plos los rau hauv lub niag tsheb ces ua cas tsis yog cov niag poj niam tuaj xyuas nws ho ua cas yog ib tug niag txawv txawv ho tus niag me me tsawv no na. Ces los nrog niag nai tsheb ntawd ces tus ntawd mas kuj yog Hmoob thiab no mas, ob tug sib ntswj sib ntswj sib ntswj hauv tsheb ces nti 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 hauv tsheb. Thaum mas ntshai tsis ntshai lawm ces thaum muab txhom kiag ces nws tuav rawv nws ob sab tes ces nws ob sab tes nti tsis tau ces nws lub cev mas muag tshaj plaws, ob sab ko taw muag tshaj plaws no, nws ob sab ko taw teb qaim nkaus yus mas ob sab ko taw coj tuaj laum yus qhov tsos mas rhiab rhiab tas zog no na. Ces ua rau no, yog rhiab rau yog ho muab tso plhuav ces nws plam plaws ces nws thiaj tso plhuav nws ob sab ko taw tsis laum yog qhov tsos. Ces rov qab muab yawg zuaj xuas noov dua no lauj. Ob tug sib zuaj sib xuas sib xuas sib xuas sib zuaj ces yawg ces saib tsis yog neeg ces yawg tab yog nti thiab muab pog ntawd xyeeb xwb los pog ntawd heev li heev thiab. Ces niag pog ntawd nrog thaum sib zuaj sib zuaj txog kawg ces thaum teb qhib tau qhov rooj teb xyeeb ces niag pog kis kuaj rau ntawm sab qhov rooj tsheb ces pog saib ub thaum ua heev thiab ces niag pog no, poj nkauj laug ntawd thiaj tawm plaws rau sab nraud. Ces thaum muab txhom heev dhau thiab ces ua rau pog ntawd ntshai pog tawm rau sab nraud ces pog tsis kam los rau hauv tsheb lawm. Thaum no ces thaum xav tau qhib qhov rooj kom rov los rau thaum muab txhom kom tau xwb xwb li no. Thaum tuav rawv txauj hlua rau ntawm tes lawm ntag, ua rawv lub voj rau ntawm tes ces txhom kiag tau ces muab soo kiag xwb ntag, xuas ko taw tsuj tso es soo kom tau xwb ntag. Npam ntawd ces Thaum nws yuav tawm ntawd ces Thaub yeej tsa nkaus tau txoj hlua thiab cia niag pog dhia sab nraud ces pog ces ncig yeev sab nraud tsis kam los rau hauv li ntag, ces cav seev awv iv thiab no kho siab khuav sab nraud. Ces zoo ua tej neeg hais hoob nkauj es hais tsis muaj lub muaj log sab nraud tuaj thiab ntag. Ces ua tus niag me tsawv niag plaub ntev ntev tsawv niag yuag yuag kav cees. Ces niag pog ntawd no tawm plaws los rau tom lub dab tsheb ces muab Thaub ntawd lub niag tsheb mas tsa mas hu, tsheb mas diaj rau pem toj nram hav mas co qig txag co qig txag, tab sis los rau hauv tsheb, hauv taub hau tsheb nrog Thaub sib ntswg hauv ces me me xwb sav, cas nce saum tsheb mus muaj zog tsa luaj li. Los kawg los rau hauv taub hau tsheb, Thaub ntawd nkawd sib ntswg sib ntswg sib ntswg, nws saib taub hau heev thiab tawm khiav xwb, nws muaj zog kawg nkaus thiab ces mus tsaj Thaub tsheb ces ua zog qis txoog ces Thaub ces tsis kam tawm sab nraud li. Thaum tsaj lub tsheb tag ces Thaub ua tsis tau lawm ces Thaub muab lub tsheb kaw rau ruaj xauv tib si ces Thaub nyob kiag hauv lawm ces pog ces ncig yeev sab nraud thiab ntag. Ces dhau plaws ntawd los mus ces tom qab zog no ces cav cav lauj, ces tej tus tsawv tias, Cav npaum ntawd ces tsis tau pom ces mus xauj kom pom soj. Ces mus nyob tim teb lawm, mus hais kwv txhiaj awv iv ces muaj ib npag ces tseem muaj ib tug tsawv hais tias, Yog nej ntshai npaum nej thiab nej pom khav npaum nej mas yog kuv mas pom mas kuv ntxhov mas kuv tsoob xwb, kuv ua kiag xwb. Thaub mus ces Thaub thiaj mus pw tim teb khav khav ntag. Ib ntsis ntawd hais kwv txhiaj hais zaj tshoob ntag lauj, pliag ces los lauj. Thaub pom los kiag ntag lauj, ces Thaub nyob lub vij tsam Thaub pom los ces tus ntawd mas hu ua Txawj Pov sub ntag no no. Ces Thaub mas caw ob sab ko taw tib zoo hais tias los txog ces tib tsaug taw kom nws kauv yeem rau ntais nrad ces yus ces sawv tsees muab nws mos yos nias ntiag rau yus tsaug taw ces kawg sab. Tib neeg los ncaj yus, yus tsaug taw twb ntsub li ntsub xwb, niam tsis sab, kuv tsaug taw mas kawg sab ces kuv txhom kiag tau los zoo ua ces ua, ho tsis zoo ua ces muab nws nias ntiag txhom kiag kom tau pav ntxeev tej qaib xwb ntag no. Ces Thaub cav caw taw khav khav hauv lub vij tsam tos tib zoo ntag. Thaum no mas nws los mas nws yeej tsis ua kom lawv tsaug zog thiab, yeej los pom tus ceeb los yeej saib khav khav los ntag ces Thaub caw ko taw tos zoo zoo ntag ces thaum no ua cas los txog ntua nraum lub vij tsam hov ces tsawv cav nqa tau ib tug niag tog qws uas ntev nkaus ib nyuag npab no, nkaug tsawv zoo rab niag txhab khaum phom tsawv ces los txog ces ua cas cav twb ntsia, cav xauj xauj ntsia ntsia Thaub uas hu ua Txawj Pov los dab tsi ntawd no na, ntsia ntsia no lauj. Cav ntsia ntsia no ces ntsia ntsia ces ua cas Thaub caw ob sab niag ko taw khav khav nyob twj ywm hauv, ces ntshe nws yeej pom los ua cas, ces nws cia li cev yog niag pas ntawd twb nkaus nraum niag vij tsam tuaj ces cav nrov nrov phem no, nrov nrov phem ib yam li lawv tua pom txaus dej ces, o, yawg Thaub ntawd cia li ob sab taw cia li xyab luag ces yeej cia li tsis hnov li lauj. Ib ce tuag tas li ces ko taw tes taw tuag tas, taw ua tsis tau zog, ob lub pob ntseg hnov xwb ces qhov ncauj hais tsis tau lus qw tsis tau li lawm. Ces thaum no ces thaum no niag poj nkauj laug ntawd cia li nkag plaws los rau hauv ces muab niag Thaub ntawd mas zuaj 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 txaus ces muab Thaub ntawd hlob, yav me noov mas hlob mus hlob los ces pog ntawd tuaj saud tsaj ntag no, nrhab loog ceg tuaj saud tsaj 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 muab Thaub tswm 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 mas noob mas ntxeev tom ub tom no mas sab tsis sab, mas pob ntseg hnov ntsoov los ua tsis tau li cas sab kawg nkaus. Ua txaus ces niag pog ntawd mam li tshawb hnyo lawm ces qhov muag ntsia pom tshawb hnyo lawm ces Thaub ntawd mam li tes taw mam rov qab muaj zog, Thaub mam li hnov dheev los npau taws ceev tsis ceev txhom tsis tau niag pog ntawd thiab. Sawv tsees ces sawv khuab hnab khuab seej khiav los tsev, ces ntshai kawg nkaus li. Ces niaj hnub tam sim no 2019 no mas tus pov thawj twg los ib yam, tus Nplog twg los ib yam, tus Hmoob twg ib yam nyob rau thaj tsam zos ntawd lawv yeej paub. Ces lawv yeej tsis kam mus pw tim qhov tim, yeej tsis kam mus khav theeb, lawv yeej hais kiag li no tias tam sim no 2019 no leej twg khav theeb, leej twg xav ntes poj ntxoog, mus ntes tau mas, mus pw tid tab sis mas yuav tsum hais kwv txhiaj hoob nkauj hoob pheej no na. Ces ib pliag ces kawg nws los ces txhom xwb ntag. Tab sis mas nws los mas yog leej twg heev lub no mas nws yuav tsum ua lub tswv yim kom uas nti tsis tau rau nws mas muab zuaj noov no. Ho yog leej twg tsis khav theeb heev lub no mas nws yeej los tua meej tua pem ua rau yus yeej muaj zog tau nrog nws sib txhom thiab mas txhom tsis yeej li no na. Ces muaj ib nrab tsam tias, Ob, kawg xuas fais txhom, tab sis lam tham xwb yeej tsis kam mus, hais kwv txhiaj mus hoob nkauj hoob pheej tid li. Ces ib tsoom phooj ywg sawv daws tsoom mloog tag nrho tus nyob deb nyob ze tib si, zaj me neej neeg los yog dab neeg no nyob rau xyoo 1976 77 ntawd, thaum lub teb chaws nyuam qhuav tawg tsov tawg rog tag nrho lawm xwb ces tus nkauj laug no tuaj dai tuag nyob rau pem lub zos Qaum Noom Maij nyob rau sab pem qab Kaus Khais ntawd, nyob rau thaj tsam av tiaj tiaj lawv ua hav pob kws xwb tam sim no. Ces los txog rau niaj hnub tam sim 2019 no los nws yeej tseem nyob qees tab tom khov kho uas deev deev cov txiv neej mus pw tim tej teb khav khav theeb ntag tab tom los tsuam tsuam tag zog. Ces yog tias leej twg ho tau hnov zaj me neej neeg dab neeg no, leej twg xav txhom poj ntxoog, leej twg muaj rab peev xwm hais tias yuav xuas fais txhom vos los yog yuav muaj rab peev xwm tuaj txhom li cas tau no los tuaj noog cov Hmoob Noom Maij yeej tau na, tuaj noog lawv yeej tau es mus txhom, los yog tias noog cov pov thawj nyob rau pem lub zos Kaus Khais kuj tau, es tuaj nyob rau tid ua hnub nyuag tsev tuaj hais kwv txhiaj, es tuaj pw tid, seev ub ib ces tsaus ntuj ces kawg los, kab hnub nyuag vij tsam rau ces ib ntsis pw ces ib ntsis ces los na. Leej twg xav txhom ces tuaj txhom tau, tam sim no yeej tseem nyob rau tid ntag. Ces kuv zaj me neej neeg los dab neeg nkauj laug tuaj dai tuag ces tham los xaus li no xwb es nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij txhua txhia leej txhia tus nyob deb nyob ze tag nrho tib si, foom kom sawv daws noj qab nyob zoo. Peb mam li sib ntsib dua rau lwm zos los yog lwm zaj dab neeg dua. Nyob zoo.